Critical Devendra Mahatanish Padane, Kala Corona, but Eri Hill Osu, Raja Mathe Diasri Jaisaker Mahatage, Bidin Tatulu, Nivasin Roda, and even a Pidisat Labati Mater, a Mahatapia for again at the Beneva. Diasri Jaisaker Amate Tumata, Covid virus, Asa, the Nevenakota, Mama Sandahanka Tibuna, Dina Tunakatur, the Tumava, Nirogimat Karnaba, Nivasetula, Niroda, and even Sidina, Etumage, Birindata, Api Behit Labadeneva, Etumage, Birinda, Poronduna, Beheta, Garamate Tumavita, Labadeneva. දෙන බවට මම එතුමාගෙන් ඉල්ලනවා මේ බෙහෙත පාවිච්චි කළ දින 3ක් ඇතුළත ගරු අමාත්‍යතුමාගේ වෛද්‍ය වාර්තාව මේ රට ඉන්න සියලු දෙනා ඉදිරියේ පෙන්නලා මාධ්‍ය මගින් පෙන්눔 කළා මෙහෙළ වේද ශාස්ත්‍රය සම්බන්ධව ඉන් එහාට වැඩ කටයුතු කරගෙන යන්න මම කැමැත්ත ප්‍රකාශ කරනවා